pryd bach ysgon hafedd ar gyfer mwynhau yn yr haf. So, yna beth ni'n mynd i baratoi yw, wel, gan bod ni moyn dathlu wythnos y trath yma ar Esbrec, mae gyda ni pryd gyda pysgod ynddo fe. Reit, so'r cam cyntaf i greu'r salad pysgod yma yw rhoi'r ffrwmpan ar y gwres, a'i hwn dim yn ychwanegu chydig bach o olewydd. So ti ar 2 llawn llyfwrdd, a i hwn wedyn, yn rhyfedd iawn, fyddai yn ychwanegu melon. Achos yn aml iawn pam ni yn mwynhau hwn, falle fyddai ni'n bethau fan amrwd gyda ffrwythau, ond mae hwn yn mynd i fod yn rhan o gwrs cyntaf neu prif gwrs, achos maen nhw yn mynd i gael ei ffrio. Dwi byth di gweld hwnna o blaen. Mae'n rhywbeth wahanol, ie. A hefyd mae yn dod â tipyn mwy o flas i'r melon yma, achos mae hwn wrth gwrs yn llawn dŵr gyda'r ychwanegiadau fydd yn rhan o'r dressing. So maen nhw jyst yn mynd i gael eu sleisio bod nhw ddim yn rhy denau, achos maen nhw'n gallu colli siap wrth bod nhw yn cael ei ffrio fan hyn yn yr olew. So bod nhw'n cael eu torri tu ar ei maint, i sicrhau bod y cyfan yn coginio trwyddo yn yr un amser, bod nhw'n mynd yn llipa, bod nhw'n cadw ei siap. Reit, so tra bod yr olew, mae'r olew wedi cynnesu, so wedyn dwi'n mynd i ychwanegu'r melon. Os ydy'r melon yn mynd chydig bach yn aeddfed, mae'r ateb i chi. I ffrio. So'r math o melon sydd fan hyn yw cantaloupe. So fe gallech chi ychwanegu un crwban neu un hynnydyw. A chi'n prynu melon yn eitha rad, Gareth, yn eich chi yn y siop? So ddim yn rhy ffôl? Fe ni'n gweud, mae dyr o bint i'w nhw ar adeg yma'r flwyddyn, achos mae'n lleihau fel mae'n dod mewn i'w tymor. Newn ni godi'r gwres rhywfaint mwyn ffrio'r melon. Nawr te, so wedyn, ar gyfer y prif ran o'r salad yw'r pysgod yma. So fan hyn, mae 'da fi 2 gwahanol fath o bysgod, sef penwig a hefyd brythyll. So gyda'r darnau yma, na gyd i'w wneud, maen nhw'n cael eu clynhau, wedyn gyda cyllell miniog, jyst wneud rhywbeth o doriadau ar y croen fyna. A mae hwnna, wrth gwrs, mae'r braseiddi yma gyd yn cael ei lincu wedyn gyda'r cnawd. Wedyn gyda'r brythyll, ma'n i off. So, torro'r pendant. Ti off dy ben, Gareth. A wedyn ni rhywna yn y bin. Right, nawr te. So wedyn, mae eisiau blas ar y cig yma. So i hwn, dwi'n mynd i ychwanegu chydig bach o winwns coch. So mae'r winwns coch, wrth gwrs, yn mynd i ychwanegu blas i'r cig yma gyd. A hefyd, mae'n mynd i fod yn rhywbeth o stwffyn sy'n cuddio fan hyn yn y canol. Reit, so mae hain wedyn yn mynd i'r ffwrn. Iawn, a wedyn chydig bach o sudd lemon. A mae eisiau chydig o bipr o halen. So digon o halen. A ra fi wei, Gareth, hyd yn oed ydi wisgo Cris i fatio. Wel, mae rhaid yn se, gyda blas a golwg y môr yma i'r gegin. Barre teg. Reit, mae hynna'n barod i'r ffwrn ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 904, a maen nhw'n mynd i goginio'n gyflym iawn am yr 1/4 awr. O, ddim yn ffôl. Ddim yn chwarter awr. So gan bod y gwres yn uchel iawn, yn coginio yn gyflym iawn. Reit, so jyst gael oeri wedyn ar hambwr pobi gyda darn o bapur gwrsaim ar y gwylod. A wedyn mae'r melon yma yn ffrio, maen nhw'n dechrau citio, maen nhw'n dechrau coluro. So wedyn, ar gyfer y blas, mae 'da fi pli chili. So sych, so ti ar llon llwyde o bli chili. A ar gyfer y dressing, gan ni wared yr hambwr torri amrwd a golchi dwylo rhan glendid, helendid a diogelwch bwyd. Reit, so i hwn, un beth sy'n mynd yn dda iawn gyda melon yw mel. So ti ar 2 llon llyfwrdd o mel y clir y rhydd. Wedyn, mae eisiau sudd a croen un oren. So chi'n gallu gweld yr olewon mae gyd yn tasgu o'r croen. Mae'r lliw yn hyfryd, pan chi'n gweld y lemon a'r oren, mae'n mor hafedd a ffres yn dywe. Os ydyn ni yn tueddu fita gyda'n lliged yn ni. Ydyn. Os ydy'r bwyd yn edrych yn dda, falle, fe newn i fentro. Reit, so mae'r croen mewn fyna. Wedyn, ar gyfer y prif ran, sef y sudd. So mae hwn yn gymarol iachus, achos mae yna ddigon o lewon pwysig iawn yn y cig sy'n llawn omega-3, yn llawn vitamin B, a hefyd mae yna ni vitamin C fan hyn yn y sudd oren. Wyt ti'n colli rhywfaint o'r vitamin wrth ffrio melon? Rhywfaint o dych. Mae'n well falle i fita fe yn amrwd yn y cnawd fel mae e. Ond rhwng pob peth, mae'n brif bach. Ond ti dal yn gael... Ti ddim yn colli gormod. Reit, so mae'r saws yn mynd i lleihau a tywhau. A ni'n mynd i golli rhywfaint o'r gwres yma yn y badell ffrio. Ond jyst yr hwnna nôl i'r berw i greu'r saws. A dwi'n meddwl bod ni'n barod wedyn i adeiladu y pryd bwyd. Jyst glai rhywfaint o'r bwrdd torri.
A plat, wel, glas wrth gwrs yna. Wrth gwrs. chwarae teg. Ddim yn disgwyl unrhyw wahanol, Y Gareth. môr. Wedyn, fel gwely môr i'r pryd, mae gyda ni llandwrn o dail roced. Mae hain wedi bod mewn dŵr, i ddod ychydig bach o sglein, a mae'n neud y dail tipyn mwy byw. A tra bod ti'n plato hwnna lan, fi'n mynd i gael blas, Gareth. O ti'n di drio peth yn barod, y ti? Ydw. Wedyn, so bydde hain yn hyfryd nawr yn gynnes, O. neu hyd yn oed fe gallech chi weini nhw'n o'r. O, ma'r- Mae nhw'r un mor flasus. Mae'r y gwrthgwrbynnu rhwng y melys, y melon a'r pysgod yn hyfryd. Achos mae blas O, yr olew neis iawn. wedi cyfoethog yn dda iawn gyda ffrwythau. Neis iawn. Am brythyll gyda eirin mair neu rhywbeth. Mae yna bob math o flasau mynd ymlaen yn does? O, mae'n hyfryd. Gallech chi neis iwso iawn. bob pysgod fath o pysgodyn, Gareth, mwy na lai, ar gyfer hwn. A darn o lemon. So bydde eog to yn gweithio'n dda iawn gyda'r ffrwythau yma. A mae hwnna wedyn yn barod ar gyfer i weini. A felly chi'n rhoi chydig bach mwy o'r saws ar ei benne, achos mae hwnna wedyn yn dressing i'r salad a hefyd i'r pysgodyn. Hyfryd iawn. O, neis iawn, Gareth. Mae'r lliwio, mae'n edrych yn... Fel o ti'n sôn, Gareth, ni'n bita gyda'n llygen i, a byddwn ni'n sicr o fita hwn, felly Diolch yn fawr iawn. hyfryd iawn.